secara terang-terangan ngabâssaghi bân adu'aaghi dâ' ka bângaseppo bân tarètan kaulâ bân panjhennengngan padâ Islam sè ampon palèman kadâ' ka alam kobhur. Andi' artè kaulâ bân panjhennengngan, fa insyaallah sadar sadhâjâ jhâ' bhâkal matè, matèya. Sobung manossa sè ècèpta bi' Allah Ta'ala kaangghuy odi' abadi selamanya, terkecuali panèka èkahèlap olama ghi'ân panèka, duwâ' nabbhi sampè' mangkèn panèka ghi' odi'. Nabbhi Ilyas sareng Nabbhi Khidir alaihissalam. Pasèra? Nabbhi Ilyas sareng Nabbhi Khidir. Bânnè Pan Ilyas bân Pan Khidir, la. Mon Pan Ilyas bân Pan Khidir pagghun matèya panèka, kèng mon ghi' bâdâ mangkèn, ompamana bâdâ, ter lanjhângnga omor. Amin. Napa sè èkalako Nabbhi Ilyas? Nabbhi Ilyas panèka ajâgâ dârâdhân è kètab Qatrul Ghais, Saranah Samarqandi, ala Syarhi Abil Laits. Bulân Pasa kaulâ ri'-bâri'ân sempat morok kètab panèka. 20 halaman korang lebbi, hatam 4 arè. Jhâ' dhing sakalè morok 4 jam. Kèng marè sapanèka ècapo' cobhâ ri'-bâri'ân kaulâ 5 arè ta' apasa, ècapo' tipes, alhamdulillah ngabi' infus 12. Ghi, alhamdulillah, ghi' bisa tapangghi bân sampèyan, ta' tapangghi bân sè adâ'na sampèyan panèka. Manteren ta' dhuli tapangghi, ghi' paranjhângnga omor. Amin, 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 amin. Amin, ya rabbal alamin. Alamin. Èngghi jhughân Nabbhi Khidir nèka èparcajâ, èkaparcajâ bi' Allah Ta'ala kaangghuy ajâgâ tasè'. Mangkana bâdâ sèttong katerrangan, sampèyan tako' bânnya' ta' onèng. Mon sampèyan panèka majângnga, atabâ sampèyan panèka lèbâdhâ neng è tengnga tasè', èpakon ngolok salam dâ' ka Nabbhi Khidir. Khidir. Nèka bâdâ sè adhâbuwâghi sapanèka. Bânnè hadis, bânnè asar, tatapè lalampana olama. Sè bâdâ è dârât panèka manggilâ Nabbhi Khidir bâdâ tarakaddhâ, bâdâ mal-amalan, bâdâ mal-amalan. Mal-amalanna. Mè' sakonè'en sampèyan sèyang arè sèyang malem panèka sakalèyan akèrèm Fatihah, nyambhung tawassul dâ' ka Nabbhi Khidir. Khidir. Napa ghunana? Ca'èpon èkasogi. Bi-lebbi sè è romana panèka bâdâ aèngnga ngobu jhuko'. Sè ènèyadin kaangghuy aberri'in maodi'â dâ' ka makhluk Allah Ta'ala sè nyamana jhuko'. Jhâ' ghun jhuko', jhâ' jhuko' èkakan malolo, jhuko' pasar, rowa. Bâdâ jhuko' panèka arghâna bâdâ sè molaè 10 juta. 10.000 sampè' 10 juta. Ratusan èbu, sampè' juta, jutaan. Jutaan. Ghi bâdâ jhughân jhuko' ya mon sè ghi' bhuru panèka, tapè matèna sè èkonsumsi bi' kaulâ bân sampèyan, èbelli ka pasar sabbhân arè. Lha, kassa' ta' apa-napa èdhâ'âr, karana napa? Untuk orèng sè ahli ibadah dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân untuk kebutuhan sehari-hari panèka èhalallaghi sè nyamana hèwan jhuko' tasè'. Ta' osa belli hèwan jhuko' tasè' panèka. Tatapè è antarana rajâna bân kènè'na sè osa belli panèka, ca'èpon bâdâ sè adhâbuwâghi, palèng bhuntenna nèka duwâ' ghârighi'. Mon tengnga'anna duwâ' ghârighi' tinggal èokor, mon sèyongan panèka bânnè duwâ' ghârighi', cèthagghâ kèng rajâ rowa. Cèthagghâ kèng kèng rajâ. Asongotan polè. Ya, bukan berarti sè cèthagghâ rajâ bân sè songotan bâdâ bân sèyongan, kana', bânnè. Engko' acarèta tentang sèyongan. Dhâddhi panèka, napa, duwâ' ghârighi' neng è tengnga'anna bun-budina, ya. Mon ko' cakalan, ta' osa belli, kèya. Tatapè bâdâ ulama sè amottarakkaghi sakabbhiyânna jhuko', hèwan sè bâdâ neng è tasè', rajâ bân kènè', bentu'na padâ bân patè', tanamanna padâ bân macan, bâdâ singa laut, bâdâ anjing anjing laut. Halal karo èdhâ'âr. Makè ta' èbelliyâ, mènorot sabâgiyân dhâbu, ta' napa. Sè penting ghânèka hèwan tasè'. Èngghi? Èngghi. Nèka tentang Nabi Ilyas. Èngghi, ta' tao rowa rèya. Ma' pas acarèta kobhurân Nabi Khidir, Nabi Ilyas. Bânnya' rèng ta' tao. Mon ajâm, mon sapè, bân embi', bân hèwan sè èkennèng kakan laènna sè bâdâ è dârât panèka, Sabellunna èkakan, sabellunna èmassa', bahkan panèka èpakon sambelli ghâllu. Bân èbellina ta' ollè atas nama salaènna Allah, andi' artè mon orèng Islam nyambelliyâ embi', nyambelliyâ hèwan sè kennèng kakan dhâghingnga panèka, palèng bhuntenna maca syahadat ghâllu pas maca bismillah. Èdingngaghi, sih. Tao, sih. Oh, nèka mon dhân Panturasi sambellina nyaman. Tao nèng cè' kèng andi' kotè kan arèng nyambelli ngaran. Mon ta' èsambelli Panturasi, gâ' adâ' abut sebbel. Abut ghâjel sè nyaman dhâghing panèka. Anapa dhiyâ sambelli Pak Durasi panèka ma' nyaman? Dhâ' ghânèka maca syahadat bân bismillah. Bân bismillah. Tamaso' panèka hèwan sè para' matèya, kèrana para' matèya, nèka èkahèlap ulama. Karna hèwan sè ollè èsambelli panèka bâdâ sè èsarattaghi kodhu bâdâ hayatun mustaqirrah. Artèna napa? Hèwan sè marèna èbelli panèka, nèka ghi' bâdâ arebbhân odi'. Mon kèng hèwan panèka tèngghi, kèng arèna saompamana ta' èbelli, atau marèna èbelli panèka pas matè, nèka bâdâ sè adhâbuwâghi makè èbelli bhâbhâthang. Nèka matorot Imam Syafi'i. Manabi Imam Maliki bân Imam Hanafi, ta' apa-ponapa, sè penting ghi' odi', ghi' bâdâ nyabân, ghi' bâdâ kalbun, bellè panèka halal ghi' nangan panèka, ollè. Nakalè sampèyan ka Imam Malik. Dhâddhi, mon bâdâ sapè, ompamana sampèyan temmo rebbhu, dinah mandhâr parèngna salamet kabbhi. Sapèna maksodda. Mandhâr ghi' parèngna sehat lagi. Sè èjhuwâl dhâri pajhuwâl larang. Amin. Nah, la kaduwâna panèka, tamaso' ngobu sapè nèka mon kèng saompamana bi' kaulâ bân sampèyan. Sabâgiyân dhâri hasèlla, ta' osa nya'-bânnya', 5.000, 10.000. Napa polè sampè' rajâna 100.000 atau semmèn bârâmpa saompama untuk pembangunan kamajuanna Islam, masjid, pesantren, musholla, madrasah, bân perjuangan-perjuangan Islam sè laèn nèng ghânèka. Nèka, insyaallah bi' Allah Ta'ala, arghâna sajân ètambâi. Tamaso' namen bhâko wadâ panèka. Tamaso' orèng alako kalowar dhisa, kalowar niyatta pabhendher, niyatta pabhâghus. Yâ, mon kè Musleh karo, mon kèng sampèyan panèka koroghun entara mangkat niyat alako, ghi' nemmo lako kalowar dhisa. Mon nyarè pèssè, ghi' ollè pèssè. Kèng sakadhâng kaulâ bân sampèyan panèka, è jhâlân, parjhâlânanna pèssè panèka laju cobâna. Èbâghi ka tarètan, sè la molè ta' nèng kaparlo, arapa nyangghuy tarètan. Ompamana kèng saompamana molè panèka, èbângona roma, èbelliyâ tana, yâ usaha ghâbây roma, bellè tana. Ompamana kèng ghânèka, naudzubillah, pas èkèco' orèng, yâ èlang pas tadâ' sakalè. Mangkana, sè nyamana dhunnya panèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' sampè' sabâ' neng è yatè, tatapè cokop ghânèka sabâ' ghân akalla sampèyan. Mon èsabâ' è akalla, pèkkèrraghi nyamana kaparlowan dhunnya panèka, sakadâr hajhât kaangghuy nambâi kakowadhân ibâdâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bhâkal èberkadhi kalakowan-kalakowan è panèka. Dhâddhi sakabbhiyânna kalakowan panèka torè sabâgiyân niyati kaangghuy Ibâdâ. Ibâdâ dâ' ka Allah, tor abhânto parjuwanganna aghâma Islam. Islam. Saten-bhuntenna, sabbhân arèna panèka mon sampèyan lebur kalowar, rèng bânnya' ngambâ' amal, bâdâ Pansairi, mon è Rebbhu panèka. Istiqomah, bâdâ Pak Amos, bâdâ sapa rottongana? Ahosi bân sabhârengan panèka. Yâ nyabâ jhâ' pona jhelling, boy. Engko' dhing konjhângan ta' nyaman, ta' ontallaghi roko' ka Pak Amos, ro. Èontallaghi sacontong. Tadâ' sacontong, satengnga contong. Tadâ' satengnga contong, du lèncèr. Yâ, ngoko ghun karo. Èngghi napa bhunten? Ro ghun pajhelling akalakson. Ollèna pèssèna bânnya'. Ollèna kaontonganna bânnya'. La dinah jhâ' rèng masjid sè bânnya'. Masjid bânnya' sè abhânto la, orèng sè lèbât bânnè engko' malolo. Mon sakabbhiyânna orèng mèkkèr nga' nèka, yâ ta' ollè apa Pak Amos molèna. Tèngghi. Sakabbhiyânna orèng mèkkèr nga' nèka ta' ollè apa sè ngambâ' amal panèka. Dhâddhi sabâ' sapanèka teka 100, 200, 500, 1000 panèka. Sopajâ napa jhâ' pon sè buru berkat rejekkè sè èkaandi' kaulâ bân sampèyan. Saongghuna parkara dhunnya, atabâ ghânèka Èkoca'aghi dhunnya sè èkaandi' sampèyan panèka. Sè asli dhâddhi kalakowan akhèrat panèka, nèka sè èsabâ' neng è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè engko' makè ngoca'a nga' rè 1000 kalè ta' bisa, jâ'. Mon soro entar ka Camprong ngarèkkès bân 15.000 kowa. Adhu, iyâ mon mola sataon sakalèyan makè man-èman, mellang ka masjid, duit temmo la ku malem jâ' dâpa' polè ka masjid. Bâdâ rèng tao, ngghi napa bhunten? Iyâ, pokoknya bhâi Jumat dâteng, Jumat dâteng kaloppaè sè ngèbâ. Jumat dâteng polè, Jumat dâteng terros sampè' 5 taon ta' ngèbâ apa. Karo bhunten aniyat malolo. Jadi ya bagus, ta' arapa ghi' bhândhânan, tèmbhâng sè ta' aniyat sakalè. Duh, bilâ sè dhâddhiyâ masjid, abâ' ta' tombhâng sakalè. Karo bhun ngoca' nga' jiyâ. Bilâ sè marè, ta' kèra kiamat, ta' kèra marè. Apa neng è masjid anu, kok bânnè nyora enjâ', kèmporan dhâri rajâ masjid dhângara. Abhâreng bân masjid Roma, masjid Jami' Palengngan. Tanya'aghi ka Dulkawin, ka Dulkawin. Tanya'aghi ka Dulkawin. Dhâddhi napa mangkèn? Bu, kita akolè bâlâkka mon è lowar. Ya, bâsaghi panèka ghi' beton biyasa ghi' Masjid Nurul Rahman panèka, alhamdulillah, ollè dhâri bhâreng, ya kan? Ollè dhukunganna sampèyan kabbhi, matarè-tarèma. Amin. Amin, Allahumma. Amin. Arè ghi' kan dâpa' ka Nabi Khidir, kan? Nabi Ilyas enjâ' ghi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, akhèrat panèka tojjhuwân akhèr kaulâ bân sampèyan, dhunnya panèka palantaranna. Ta' bisa kaulâ bân sampèyan ngaollè kaontongan akhèrat, terkecuali mabhâghus kalakowan neng è alam dhunnya. Sapakat ini? Oke. Sapakat ini? Onèng sampèyan ka kalakowan nèka, kèng sampèyan ghi' lebur ka maksiat. Onèng ka kalakowan nèka bahwa bhâghus è dhunnya panèka, insyaallah bhâkal bhâghus è akhèrat. Kèng pagghun bânnya' orèng èntèng kaangghuy alako ibadah. Ibadah. Sè padâ manossa lopot bân sala, mon lopot malolo jârèya nyaman manossa, rèng lebur la nyala. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mon pas lopot malolo rèng ghânèka, berarti ghânèka bânnè rèng bârâs, rèng stres. Kaloppaè ka ana'na, kaloppaè ka bhâjângnga, kaloppaè ka, ta' para' mon bânnè ka Allah Ta'ala. Wa imma bisa jadi ngalolè, wa imma ghânèka kèng ghilâ. Ghilâ. Sapakat nèka sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sementara neng è dârât panèka, ya mon ghi' bhuru mon torè dâtengnga Nabi Khidir, dâ' remma, èpakon ngobu jhuko'. Orèng andi' akuarium rowa, mon niyaddhâ ngobu akuarium rowa kaangghuy makanè jhuko', karena bâdâ hadis, dâ'-adâ' hadis panèka mon è kètab, napa? Pes-tepes kèya kèya apa panèka? Oskuria. Ibu nada hadis panèka. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Kan èsarè makhluk sè bâdâ neng è bhumè, maka bhâkal èkèn nèsar dâ' ka sampèyan panèka makhluk sè bâdâ è langngè', para malaèkat. Sampèyan èngghi ponapa polè dâ' bhârâng sè anyabâ. Rebbhâ nèka mon ta' èkaparlo bi' sampèyan. Mon ahli tasawuf panèka tako' sè matè'ana rebbhâ nèka. Karena rebbhâ nèka nolongè adu'a bân atasbih dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adu'a kèya dâ' Allah, kèng kaulâ bân sampèyan ta' mèrengngaghi dâ' tasbihna rebbhâ panèka. Napa polè? Nèka hèwan. Sadhâjâ makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka maos tasbih dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè andi' akal maupun sè ta' andi' akal, coma orèng-orèng tartemto sè bisa mèreng dâ' ka tasbihna makhluk salaènna manossa sè bâdâ neng è bhumè. Dhâddhi, panèka para rabu, ompamana sakèng èkaparlo kaangghuy kapentingan asè bersè nga' neng è makam panèka èposar, ghi. Èbersè'è panèka makam panèka, atau makbor kobhurân panèka. Nèka mon kèng niat abersè'è, nèka èbhâghussaghi nèka syariat, meskipun matè'è sè nyamana rebbhâ, ta' napa ghânèka patèn mon kaangghuy kamaslahatan. Paham, ghi? Padâ bân hèwan sè è dârât sè laèn, bân hèwan sè è tasè' panèka. Ta' ollè mon matè kaulâ bân sampèyan panèka tadâ' parlona. Napa polè sakèng niat kaniajâ. Lha panèka dhusa rajâ mon enga' panèka. Napa polè nyambelli kaulâ bân sampèyan panèka ta' èbismillahin. Essa sambellina, kor sampèyan toman maca syahadat, makè ta' maca bismillah bân syahadat, sambellina ghânèka essa pagghun. Kèng ghânèka èsonnataghi maos bismillah. Sonnat ghânèka bismillah. Adapun orèng sè nyambelli kodhu Islam, nèka wajib. Mon ta' Islam sè nyambelli, nèka napa? Ta' halal atau bhâbhâthang ghânèka hokomma. Sampèyan bâdâ neng è Cina, sampèyan bâdâ neng è Amerika, neng è kènè' dhâ'ârân-dhâ'ârân sè bâdâ bânnè ghâruna orèng Islam, bânnè sambellina orèng Islam. Mon tadâ' polè sè èkakana, ta' napa maso' ka restoran babi. Ompamana sampèyan tadâ' ka babi, ta' napa maso' ka restoran atau ka tempat dhâ'ârân sè è ghânèka bânnè sambellina orèng Islam, anapa? Niyat kaangghuy mempertahankan odi'na ghulâ bân sampèyan. Lah, mon mangghi nyarè restoran atau tempat bârung-bârung sè halal, bârung-bârung sè è ghânèka nyadhiyaaghi khusus orèng Islam. Islam. Insyaallah bâdâ setiap negara panèka. Tapè saompamana kapèpè', ca'èpon sè ghi' bhuru, ta' apa-napa. Anapa polana untuk mempertahankan hidup panèka lebbi wajib ètèmbhâng ghulâ bân sampèyan panèka meninggal gara-gara ta' adhâ'âr. Mangkana, "Faman iḍṭurra ghaira baghin wala 'adin fala itsma alaih." Sapa orèng sè ngakan bhâbhâthang bânnè kèng manentang dâ' ka parènta bân laranganna Allah, abâ' sakèng polana tapèpèt, ghaira baghin wala 'adin, fala itsma alaih. Maka untuk sakadâr kennyang bânnè ngala' sakennyangnga, nèka ta' dhusa ghulâ bân sampèyan. Angsal è dâlem kabâdâ'ân darurat. Faman iḍṭurra ghaira baghin. Dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè ngobu otabâ orèng sè bellas, sè nèser dâ' makhluk Allah Ta'ala sè bâdâ è bhumè, maka makhluk sè è langngè' para malaèkat panèka bhâkal nèser ka ghulâ bân sampèyan. Jelas iki? Dhipon. Sè Nabi Ilyas, napa tugasna neng è dârât? Sampèyan mon posang, cokop ngèrèm salam dâ' ka Nabi Ilyas. Sampèyan lèbât neng è sèttong tempat. È ghânèka serrem, bânnya' jin. È ghânèka bânnya' bân-cacobân. Atau bâdâ hèwan ghâlâghân neng è ghânèka. Sè mau tidak mau ghulâ bân sampèyan kodhu lèbât neng è tempat panèka. Maka ghulâ bân sampèyan èpakon ngèrèm salam dâ' Nabi Ilyas. Salamun ala Ilyasin. Ompamana neng è ghânèka bâdâ olar sè èkatako'è bi' ghulâ bân sampèyan, èpakon maos, "Salamun ala Nuhin fil alamin." Jhâ' rèng èkaloppaè ghulâ bân sampèyan, padâ bân rèng ngakan, dhing la kennyang èkaloppaè. Jhâ' abâ' ta' bismillah. Mon la èsengnga' olar èkaloppaè, abâ' ta' maca, "Salamun ala Nuhin fil alamin." Mungkin dhing la èsengnga' olar, dhing la para' matè, ya, Pak. Padahal nèka ampon dhâbuna Rasulullah bi' ka para sahabat, neng è gurun pasir panèka bânnya' hèwan sè nga'-ngenga' ketika mangkada ajihad apa peperangan, Kanjeng Nabi, "Dullani ala amalin," parèngè onèng kaulâ panèka amalan sè bisa masalameddhân kaulâ dâri serrangnga hèwan ghâlâk ataupun ghânèka serrangnga olar. Ngèrèm salam bân ka Nabi Ilyas bân Nabi Nuh alaihi salam. Dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi panèka Nabi Ilyas bân Nabi Nuh. Nuh nèka, ma Nabi Nuh, Nabi bânnè. Sè Nabi Nuh ghi bhender, Nabi Nuh ghi bhender. Nabi Nuh bân Nabi Ilyas nèka mon neng è dârât. Manabi neng è tasè', dâ' ka Nabi Khidir alaihi salam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi jhâ' pon sè ghi' bhuru, manabi kaulâ bân sampèyan panèka sadar bahwa bhâkal matèya, maka tong-sèttong masih bisa nyalamettaghi kaulâ bân sampèyan karna èkobhur panèka kadhibi' amal bhâghussa kaulâ bân panjhennengngan neng è alam dhunnya. Nèka sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ' rèngkes bisaos, karna omor kaulâ bân sampèyan ta' èpangghi jhâ' bilâ panèka. Bân kaulâ bân sampèyan èparèngè ikhtiyar, pamèlèyan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è alam dhunnya, antarana alako bhâghus bân jhubâ', antarana kaulâ bân sampèyan dhâddhi ahli ta'at bân ahli maksiat, antarana kaulâ bân sampèyan orèng sè samangat bân orèng pamalas, antarana orèng sè bhudhu bân sè pènter panèka. Nèka saèstona bi' Allah Ta'ala pon la èsabâ' pèlèyan panèka neng è akalla kaulâ bân sampèyan. Mon ta' alako, kabânnya'an orèng, kabânnya'an manossa umumma panèka ta' kèra ollè napa. Nèka sacara akal, èngghi napa bhunten? Èngghi. Sacara zahir sapanèka kèya. Sacara akal, sacara zahir padâ ka mata, yâ ta' alako, ta' kèra ollè ponapa. Ta' ollè napa. Mon kaulâ bân sampèyan Alako, tapè ta' ollè napa, palèng bhunten, pon ghulâ bân sampèyan alaksana'aghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy nyarè kasab ghulâ bân sampèyan panèka. "Wabtaghu fima atakallahu ad-daral akhirata wa la tansa nasibaka minad dunya." Nèka ghulâ sebbhut ngèssè ka pangajiân-pangajiân dhâbuna Allah. "Wabtaghi," kok bânnè "wabtaghu." "Wabtaghi fima atakallahu." Sarè dhâbuna Allah, ya. Sarè, soprè, ma'nana. Sarè parkara napa? Sarè è dhâlem parkara sè dâri Allah Ta'ala, atabâ kanè'matan sè dâri Allah Ta'ala èparèngaghi ka sampèyan sadhâjâ panèka ad-darul akhirata, roma akhè-, sè andi' pèssè, sè andi' kakowadhân, sè andi' èlmo, èpakon panèka nyadhâka'aghi èlmona, kakowadhânna bân dhunnyana. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi. Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Èlmona, kakowadhânna sampèyan, kamampowanna sampèyan, termasuk ghânèka jhâ' pon sè ghi' bhuru. Dhunnyana ghulâ bân sampèyan panèka bisa èsadhâka'aghi, bisa ghânèka èlakowaghi atas nama parèntana Allah, nyarè ridhona Allah, bân nyarè roma Akhèrat. Akhèrat. Nèka dhâbuna Allah, "Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah." Andi' apa bhâi neng è romana sampèyan, niyadin ghânèka kaangghuy tojjhuwân roma Akhèrat. Jhâ' karo ghun banggaan malolo ghulâ bân sampèyan. Jhâ' karo ghun ko'-poko'an bânnè ghâbây. Napa nyamana? Terro alem ghulâ bân sampèyan, tatapè napa sè èkaandi' ghulâ bân sampèyan, torè niyadi kaangghuy kapentingan akhèrat. Jhâ' pon sè ghi' bhuru, ghâbây amal sabâgiyân, ghâbây nafaka sabâgiyân, ghâbây kaparlowanna sampèyan jhughân sabâgiyân. Jelas iki? Tapè dhâbuna Allah, terrosanna ayat panèka, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Jhâ' kaloppaè bâgiyânna bâ'na arèya neng è urusan dhunnya. Artèna, kasab rèya kodhu kalako, kasab rèya padâ kodhu sarè, padâ wabtaghi kèya dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrat sarè, dhunnya jhughân padâ kodhu sarè. Sarè. Sebagai penutup, dhi ghulâ nèka carèta kona, tapè insyaallah maso' ka ghulâ bân sampèyan. Jhâ' sè kamma, è sèttong kètab panèka ècarèta'aghi lambâ' bâdâ rajâ manggil gubernur. Bâdâ rato, napa, manggil gubernur. Èpanggil sadhâjâ gubernur korang lebbi panèka 10 orèng. Ngotos rajâ panèka dâ' ka prajurit larraghi undangan ka tempat panèka. Tapè anèna, sè èkèbâ panèka ngèbâ dhâ-bâdhâ, jhâ' sakènga mangkèn assagân. Sambi soro kabâlâ bi' rajâ ka prajurit panèka, dâ' gubernur sè èondhânga panèka. "Ya, Pa', engko' nèka, Pa' Gubernur," can prajurit. "Ghulâ panèka èkon-pakon rajâ sampèyan neng è arè Ahad sè bhâkal dâteng panèka, tangghâl sapanèka, bulân sapanèka, jhâm sapanèka, èyatorana alèngghi ka karaja'an. Nèka rajâ ghâdhuwân kapentingan dâ' ka panjhennengngan." Sampè' 10 orèng prajurit panèka dâpa' dâ' gubernur panèka. È bâkto sè èjhânjhiyaghi panèka, dâteng sè gubernur panèka. Tatapèna, sè assagân panèka ètanya'aghi bi' gubernur, è sabellunna mangkat, "Nèka onto' napa nèka prajurit dâri rajâ èpakon èssè'è wâ'-buwâ'ân sè man-nyaman?" Masa' neng karaja'an panèka kakorangan, no? Wâ'-buwâ'ân. Wâ'-buwâ'ân atabâ dhâ'ârân, jhâ' rèng kassa' pon la sowarghâna dhunnya neng karaja'an panèka. Ghi' ta' onèng, la pokok ngèbâ sè ghus-bhâghus, ya, Pak. Lah, nèka di antara sè 10 panèka, nèka, nèka bâdâ tello' macem orèng dâri 10 orèng panèka sè abhâkta. Wâ'-buwâ'ân panèka cem-macem, bâdâ sè ghus-bhâghus, bâdâ sè co'-bucco', bâdâ sè ngèbâ kas-rakas. Di antarana sè 10 nèka. Dhâddhi, ketika maso' dâ' karaja'an, Èpangghi bi' rajâ panèka. Aparèng onèng rajâ, saongghuna ghulâ bânnè kèng parlo wâ'-buwâ'ân ka sampèyan nèka gubernur kabbhi. Tapè mènangka ngojiyâ sampèyan. Sampèyan marèna dhing kalowar dhi ka'anjâ panèka, ta' ollè palèman ka compo', èsiyappaghi kamar bân jeddhingnga panèka sah, salama pèttong arè pèttong malem, ta' ollè kalowaran sampèyan panèka, napa sè èghibâ sampèyan panèka pas dhâ'âr dhibi' neng è dhâlem, salama pèttong arè pèttong malem. Oh, ternyata rajâ nèka ngojiyâ dâ' ka gubernur panèka. Akhèrra begitu maso', sè ngèbâ wâ'-buwâ'ân sè ghus-bhâghus sè theng-ghâttheng panèka ta' ènggi. Lha nèka bhunga maso' ka dhâlem, polana aman, pèttong arè pèttong malem abâ' Kenyang. Kenyang. Sè sossa panèka sè duwâ' panèka. Sè èkèbâ nèka co'-bucco', ènjhâ' polana karaja'an bânnya'. Napa polè sè èkèbâ kas-rakas? Rajâ rè ta' bhuto ka kas-rakas, napa ta' bhuto ka wâ'-buwâ'ân? Mon kas-rakas rè jhâ' rèng bhâghus èbuwâng kèya dâri, wah. Lha ghânèka sè palèng sossa neng è kamarra sampè' pèttong arè pèttong malem. Lha maso' ka dhâlem panèka ta' ènggi. Ènggi sè palèng bhunga jhâ' pon sè ghellâ', ènggi sè nomer sèttong panèka. Dâremma setia ka rajâ, meskipun rajâ panèka cokop, ta' parlo ka napa-napa sapanèka. Tapè ghânèka merupakan bentuk kesetiaanna seorang gubernur dâ' ka rajâ. Akhèrra napa? Ènggi sè mennang panèka sè kamma? Sè nomer sèttong. Gubernur sè ngèbâ wâ'-buwâ'ân sè ghus-bhâghus. Bhunga sampè' pèttong arè pèttong malem, jhâ' pan-bârâmpan sak panèka sè èkèbâ panèka untuk menghargai rajâ. Sè ta' nyaman sè bucco', sè apes ghi' sè ngèbâ kas-rakas. Dâ' nèka kèya, Allah Ta'ala panèka bânnè karo ghun rato, tatapè ratona Rabbil alamin, sè ngaratonè alam kabbhi. Ikrar kaulâ bân sampèyan ngako jhâ' Pangèran panèka sè ngaratonè bân sè aladhinè alam kabbhi. Lagi? Rabbil alamin. Lha nèka ratona rato Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka. Nèka èbhârât carèta sè ghi' bhuru panèka. Allah Ta'ala marènta ka kaulâ bân sampèyan panèka alako amal bhâghus. Napa Allah bhuto ka soladda sampèyan? Napa Allah nèka bhuto dâ' ka ibadana sampèyan, sadhâkana sampèyan, bân ibadah-ibadah sè laèn? Maskè sampèyan ta' abhâjângnga, maskè sampèyan kafèra sakalè, nèka ta' ngorangè dâ' kamoljâna Allah bân kaagunganna Allah Subhanahu. Agungnga Allah nèka bânnè sajân korang, para rabu sadhâjâ. Maskè sampèyan ta' abhâjângnga, ta' ngajhiyâ, kemudian ta' apowasa, malanggar dâ' pakonna Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka. Tapè napa? Èparènta sampèyan alako ibadah sapanèka, sapanèka. Nèka mènangka kabellâsanna Allah ka kaulâ bân sampèyan. Nèserra Allah ka kaulâ bân sampèyan, neng è kobhurân andi' sango. Rèken can sè ghellâ', kèng karo ghun kaulâ bân sampèyan panèka tèngghi èbhârâttaghi gubernur. Allah Ta'ala panèka napa rajâ èbhârâttaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem hal ihwal marènta bân alarang sèttong parkara panèka. Maka napa jhâ' pon sè ghi' bhuru? Kaulâ bân sampèyan èpakon nyarè sè ghus-bhâghus, ta' ollè nyarè sè co'-bucco', napa polè nyarè kas-rakas neng è alam dhunnya. Jhâ' alako kalakowan sè bucco', jhâ' alako kalakowanna kas-rakas. Tatapè torè kalako kalakowan sè ghus-bhâghus, mabhunga ka Allah, bânnè kèng bhuto Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka, tatapèna sakèng Allah bellas ka kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Dhân èsoro aodhu' bân abdus bhâi, "Liyutimma ni'matahu 'alaikum." Kaangghuy nyamporna'aghi napa nè'matta Allah ka kaulâ bân sampèyan, "Wa liyutahhirakum." Kaangghuy nyoceyaghi kaulâ bân sampèyan. Orèng mon aodhu' nèka rejekkèna mora, sètan panèka ta' bhâkal para' bân semma' ka kaulâ bân panjhennengngan. Mon aheddhâ' remma ma'kè, bâgiyân binè'an cokop adzikir. Orèng adzikir padâ èlindhungè bi' Allah. Orèng lakè' saompamana ghânèka ta' bisa netteppè wudhu, dâremma carana, maskè ta' adzikir, sè penting nyarè kasab sè halal, padâ bân kabâdâ'ân sè aperrang è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânjhârânna bân sè èkalako nyalem bi' Allah Subhanahu. Torè sapakadhi, torè jhâ' dhâddhi pamalas lagi. Dhâddhi orèng sè semangat nyarè ridhona Allah, nojjhu sè èkaandi' kaulâ bân sampèyan kaangghuy kepentingan akhirat. Pon la bânnya' sè molè, pon. Kaulâ padâ terro molèya kèya. Padâ andi' kalakowan kèya. Bânnya' rèng rocè dinarè. Sapa sè ta' kabhuru, kabhuru kabbhi. Mangkana, torè adu'a ka Allah, mandhâr-mandhâr bângaseppo kaulâ bân sampèyan èparèngana tèra' bân jembhâr kobhurân. Mandhâr-mandhâr panèka sè ghi' odi' ghi' parèng lanjhâng omor. Amin. Mandhâr-mandhâr kaulâ bân sampèyan panèka sareng Ghustè Allah èparèng tekka hajhât sadhâjâ. Amin, amin. Tekka hajhât urusan dhunnya bân akhèrat. Amin. Nyo'ona sambung du'a. Rencana è sore samangkèn jhughân Kè Mukhlis panèka sè abu-dhâbuwâ. Namong beliau kamusibaan kasongkanan pottrana èoperasi ghellâ' panèka lastarè dhuhur kol 1 neng è Sorbhâjâ, Rumah Sakit Angkatan Laut neng è Sorbhâjâ, ècapo' panyakèt batu ginjal. Nèka abiaya korang lebbi papan siapaghi 50 juta jâ, mon. Mangkana mon andi' na'-kana' pottra gini, mon andi' ana' torè jâgâ lagi. Dâri dhâ'âr-dhâ'âr sè instan. Napa? Minuman karo. Lebbi sè keratin deh. Bânnè na'-kana' karo 12 taon ke atas karo. Dhâddhi keratin deh, napa jhân-jhân sè manis-manis ghâllu, seddhâ' ghâllu nèka bahaya ka na'-kana'. Jâ pon dokter sebbhut di antarana panèka. Moga-moga bi' Allah Ta'ala èparèngana saè pottrana Kè Mukhlis. Amin, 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 amin. Diangka' panyakèt bi' Allah, bân sè songkan jhughân di antara famili, keluarga, kaulâ bân panjhennengngan dhuli èangka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ panyakètta. Dhisa tempat kampong kaulâ bân sampèyan dhâddhiyâghi tempat sè aman. Amin, amin. Tempat sè makmur. Amin. Tempat sè ghânèka bânnya' orèng ahli ibadah. Amin. Tempat sè èridhoi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân moga-moga èparèngana ghâmpang dâri urusan kasab bân ibadah, urusan dhunnya bân akhèrat, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor nyo'on ka Allah, torè, dhâr-mandhâr to-potona kaulâ panjhennengngan dhâddhiyâghi ana' sè soleh bân salehah. Amin, amin. Malar moga kasab panèka parèngana berkat, barokah, ghâmpang, bânnya' ollèna bân moga-moga èdhâddhiyâghi dhunnya sè èridhoi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, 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 amin. Sapanèka pamator dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'ona sapora, saporana sadhâjâ tellasan lagi. Saporana dâ' junjusan song-kosong, korang lebbina nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma inna nas'aluka bihaqqil Fatihatil mu'azzamati was sab'il masani an taftah lana bi kulli khair, wa an tafadhala alaina bi kulli khair, wa an tu'amilana bi mu'amalatika li ahlil khair, wa an taj'alana min ahlil khair, wa an tahfazana fi adyanina wa anfusina wa auladina wa tilmidina wa masyayikhina wa muallimina wa jami'il muslimina muslimat min kulli mihnatin wa fitnatin wa bu'sin wa dhair. Innaka waliyyu kulli khair wa muqaddiru kulli khairin ya arhamar rahimin. Amin, amin. Allahumma taqabbal wa awsil sawaba ma qara'na wa nadhamna min kalamil qadim wa dzikrakal hakim wa ma hayyana wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa ma sallamna wa ma saddaqna ala habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wasy syuhada was shalihin wal awliya'i wal ulama'i wal amilin. Wa usana Sultan Syekh Abdul Qadir Jailani, wa usana masyayikhina, wa usana abaina wa ummahatina wa ajdadina wa ajdatina, wa khususan ila almarhumin, almarhumat, almadhkurat, waj'al Allahumma sawaba dzalika fidaan lahu minan nar, wa fikakan lahu minan nar, wa hijaban lahu minan nar, wa itqan lahu minan nar, wa syira'an lahu minan nar, wa sitran lahu minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa walidina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzil rahmata wal maghfirata wa ni'mata alaihim wa ala jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Irfa' lahum ad-darajat wa kaffir anhum as-sayyi'at wa dha'if lahum al-hasanat wa adkhilhum al-jannata ma'al aba'i wal ummahati ya ayyatuhal muslimin. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah, wa la hamman illa farajtah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati laka fiha ridha ذنبا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها، فيسر أمورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. Salawat.